Shalom bala menyadi. Nyadi tu minggu ke enam iya kitai begulai dalam belajar ke jaku Tuhan ari bup Injil iya. Tang sebedau nya menyadi aku mai ngangkat ke siti lagu dulu au sebedau kitai belajar ke jaku Tuhan lemai tu. Nyadi lagu iya Ku Kayuh Kayuh. Ku kayuh kayuh perau ku. Ku kayuh ke seberai. Laban umbak biau balai serta benak ti besai. Tang perau ku enda kala karam. Laban aku mai Jesus tama ke dalam perau ku, lalu ku selamat datai di seberai. Ku kayuh-kayuh perau ku, ku kayuh ke seberai. Laban umak biau balai serta bena ti besai, tang perau ku enda kala karam. Laban aku mai Jesus tama ke dalam perau ku, lalu ku selamat datai di seberai. Lalu ku selamat datai di seberai. Shalom bala menyadi. Munyi ke ku madah ke kitai tadi menyadi. Nyadi aku deka mai kita belajar dalam jaku Tuhan ari Injil Saint Mark bagi empat ayat 35 sampai 41. Ari ayat 35 sampai 41. Aku enda macha tu menyadi malam tu. Tak aku aku minta kita macha. Au kita ke bisi Bup Kudus bulai agi bacha Bup Kudus iya. Iya nya Mark bagi empat. Sebedau cherita tu nyadi menyadi, Jesus udah mayuh ngeraika orang sakit. Anak murid iya 12 iku nya nitihka iya enggau orang mayuh nitihka iya. Sida iya meda bekeni ko chara Jesus udah ngeraika orang sakit, orang buta ulih meda, orang ke singkung ulih bejalai, orang ke rasuk antu dilepaska. Iya ke penudi amai datai pai maya hari nyelemai, dia Jesus meda orang kelalu mayuh nitihka iya, 4000 lebih orang nitihka Jesus. Nya alai ku iya nganu anak murid iya, Uji kita, ku iya, beri makai sida tu. Oi, ku anak murid iya, kati ku meri sida tu makai 4000 lebih tu, Tuan? Nama ti ke diberi ke sida iya? Ukai bisi kantin, ukai bisi nama nya kedai semak tu. Nya alai Jesus nanya iya, sida iya, Nama ti ke misi kitai? Nyadi bisi siku anak mit mina bisi lima ketul bread ataupun kuih lima ketul bread enggau dua iku ikan. Tu aja utai ke bisi kitai. Tuan ko ko anak murid ne madah ke iya, Beri ke aku. Nya alai Jesus meri besai terima kasih ngagai Allah Taala nya lalu asuh iya beri makai nya ngagai orang ke 4000 lebih. Udu gi sida meri makai enda pi abis ikan enggau bread nya tadi. Au sampai ke abis orang makai kenyang, digumpul baru lebih iya nya datai 12 bakul. Nya alai nama nya menyadi nya kumbai kitai mukjizat kereja ajih Allah Taala. Sida anak murid ne meda pengawa nya. Sida anak murid meda pengawa ajih Allah Taala bukai, mata ke mata ke buta meda, singkung bejalai, sakit digeraika. Tang siti sedih iya munyi ku utai. Sida anak murid iya enda ngelala, enda nemu sapa ngereja utai nya. Sida meda meda mina meda utai nyadi. Tang sida enda nemu orang ke ngereja ajih nya. Nya alai bala menyadi bekenya meh kitai menyadi au. Mayuh kitai rindu meda mukjizat, mayuh kitai rindu meda kereja ajih, kitai ke meda orang sakit digeraika. Tang orang sapa ngerai ke sida iya, kitai enda nemu. Kitai rindu meda orang gerai aja, puji Tuhan gerai. Pasal sapa ngerai ke iya. Aku empai lama dalam dua taun tu udah aku bisi bejalai ngagai menua siti. Lalu datai aku din, iya meda aku, indai tu ari nya, Oh pastor, puji Tuhan pastor nuan datai. Neh lapa deh aku madah ke datai meh aku tu nemuai ga kita. Nuan nya ngerai ke anak aku suba. Kemaya aku ngerai ke anak nuan. Neh ingat deh pastor endur besampi ke iya nyuka parai iya. Nuan besampi ke lalu iya gerai. Aku madah ke minta ampun ibu, aku ukai ngerai ke orang sakit. Ukai aku ke ngerai ke ibu, madah ke iya. Iya nya Allah Taala empu, Jesus ngerai ke iya. Aku mina besampi ke iya. Tang Jesus ti ngeraika iya. Nya orang patut diberi mulia nuan, ukai aku. Jesus ti ngeraika iya. Baka nya tu tadi menyadi. Orang gerai makai orang 4000 diberi dua iku ikan enggau empat lima ketua berit nya tadi menyadi kereja ajih. Mina kereja ajih nya aja ke peda sida iya. Tang sida enda nemu sapa ti meri kuasa nya. Au. Udah nya kita lalu nyambung ba Mark bagi empat tu. Udah orang udah nya tadi, hari siti, dia Jesus meda sida orang agi mayuh nitih sida iya, Aram kitai ke ke seberai kin. Au ari ayat 35. Lemai nya ke iya bejaku ngagai sida anak murid iya, Aram kitai ngelayang ke seberai. Iya nya sida ka ngelayang ke seberai Tasik Galili. Au. Nya alai sida anak murid iya semua tama bangkung, iya empu pun tama bangkung mega orang bukai ka bisi ngena perau bukai. Lalu udah sida iya belayar ataupun bedayung ke seberai sampai sida ba tengah jalai, tengah tasik Galili, dia ribut biau balai lalu datai. Udah ribut biau balai datai gelumbang lalu niki. Nya alai maya gelumbang niki udu agi sida ngayuhka perau sida iya, udu agi sida iya nama nya nayungka perau sida iya, udu agi gelumbang Datai lalu tama perau. Nya alai sida lalu meda Jesus gali da belakang nya sida ngagai Jesus. Tuan, nama deh Tuan enda peduli kami tu? Kitai nyuka mati tu nyuka karam tu. Udah nya Jesus angkat. Angkat iya ari belakang lalu keruan keluan perau lalu ku iya madahka kabut enggau biau balai nya. Teduh kita ku iya. Teduh kita. Au iya nya shalom. Likun. Teduh keh ku iya. Lalu biau belai lalu ngetu, umbak lalu ngetu, lalu sida selamat. Dia Jesus merening ngagai sida iya. Au enti kita merening dalam dalam ayat nya. Jesus merening sida iya lalu madah ngagai sida iya, Nama kebuah kita tu? Nadai iman kita tu. Ni iman kita? Ayat 3, 41 dia. Dia sida anak murid dia beperening pengendiri. Lalu ku sida iya, Sapa udah tu neh? Kabut, ribut, gelumbang umbak ninga ke jaku iya. Maya ngasuh Jesus ngasuh sida iya jenuh. Maya Jesus nyebut jaku Shalom. Nya alai menyadi ari pelajar nya tadi menyadi aku ka bisi lima iti point tu aku ka mai ngagai kitai. Lima iti pelajaran ari cherita dalam Mark tu tadi. Iya keterubah menyadi kitai mesti ka ngelala sapa Jesus. Au ukai kitai mina ka gerai, mayuh mai orang gerai menyadi ari nama nya kebaktian ke besai semua udah nya sida enda ingat ke Jesus agi nya ke ka sida gerai aja. Tang kitai enda ngelala Jesus. Kitai patut ngelala Jesus nyadi orang Kristian ataupun orang ke enda Kristian deka nyadi orang Kristian kitai patut ngelala sapa Jesus, sapa iya ko kitai. Iya meh Allah Taala kitai ti ngaga langit enggau dunya menyadi. Iya meh bisi kuasa menyadi iya nya ngeraika kitai. Iya meh bisi kuasa menyadi nama nya ngelepaska kitai ari penusah kitai. Au terlebih agi maya diatu kitai takut irauka covid. Au nemu kitai menyadi iya meh Allah Taala ti bekuasa ti ulih ngelepas kitai ari semua penusah kitai. Au nya alai kitai mesti ngelala iya. Anang kitai nyadi orang Kristian endang ngelala sapa Jesus. Chukup sedih nya dik. Kitai patut ngelala sapa iya. Au, nya kitai mina nemu keja ajih aja. Au, kitai mina nemu mukjizat aja. Nya utai ke sebut kitai. Tang kitai patut nemu sapa ngaga mukjizat nya. Iya keterubah iya menyadi. Iya kedua, ingat kitai tadi mai sida bekayuh ke seberai. Tengan jalai sida ke seberai kin, Biau balai lalu datai, kabut lalu datai, ai gelumbang lalu angkat, lalu sida nyuka karam. Dinga kita sida tadi ngangauka Jesus, Tuan ke nama deh enda angkat ke, enda nemu agi kitai tu nyuka mati ka karam? Sepatut sida menyadi ukai merintah Jesus. Sepatut sida minta tulung Jesus. Aku enda pechaya Jesus Ninduk tadi empu da belakang perau menyadi. Tang Jesus ka meda setakat ni iman sida legi kitai macha penudi legi. Setakat ni iman anak murid iya. Mayuh mai utai da udah dipeda sida iya. Kereja ajih udah dipeda sida iya. Au meri orang makai 4000 ngena dua dua iku ikan enggau lima ketul bread udah dipeda sida. Tang sida agi nadai iman. Au nya alai sida madah, Angkat deh Jesus ku iya, nyuka mati kami tu. Sepatut iya menyadi kitai mesti nemu sapa iya. Anang kitai merintah iya. Au. Nadai ulih kitai merintah Jesus. Oh aku merintah nuan Jesus. Gerai ke tu. Aku merintah nuan Jesus. Ketu ke tu. Ukai ke nya bala menyadi. Sepatut iya kitai ngagai iya nya iya Tuhan kitai. Kitai minta tulung iya. Tulung kami Jesus. Tu kami udah kena penusah. Sepatut sida ngangau ke iya minta tulung ukai merintah iya. Aku ka kita ingat ke dua iti jaku nya menyadi. Merintah enggau minta tulung. Dua iti jaku ke lain nya deh. Merintah reti kitai ngasuh iya. Kereja tu, kereja nya baka kitai ke ngasuh anak kitai ataupun ulun kitai. Okey ke nya nya deh. Kitai minta ari iya. Tulung kami Tuhan Jesus. Ketu selamatka kami ari gelumbang tu. Nya pia ko kitai. Baka diatu kitai bisi penusah. Tulung kami Jesus. Awakka kami selamat ari penusah tu. Au nya kedua. Ketiga, kitai mesti nemu anang kitai merening ngagai penusah nya empu. Reti nya menyadi anang kitai fokus ngagai penusah nya. Kitai patut meda merening ngagai iya, fokus ngagai iya. Enti kitai ingatka cherita Peter sekali, maya sida iya bekenyang ke belayar ba ai, Jesus dudi datai, Jesus bejalai ngagai ai, tengah malam Jesus nitih sida bejalai ngagai ai, dia sida tepeda Oh antu ah bejalai atas ai. Lalu Jesus nyaut sida, Ukai antu aku tu, Jesus aku tu. Nya alai Peter laban ke jampat agi munyi ku tusui ajar ku ngagai kita dalam beberapa minggu tu udah. Enti dek amai nuan, Jesus, asuh aku bejalai baka nuan atas ai. Nya alai Peter lalu nurun. Nurun nuan, ku Jesus ngagai iya, bejalai nuan ngagai ai. Nya alai Peter lalu nurun nurun ke ai, ke tasik, lalu Peter bejalai atas ai baka Jesus. Tang, masalah Peter, selagi iya merening Jesus, iya enda tenggelam. Tang udah meda gelumbang ke tinggi nyuka ngelamun iya, iya lalu takut. Udah iya takut, dia iya tenggelam. Nya alai iya minta ambi Jesus. Peda kitai menyadi. Selagi kitai merening ngagai Jesus menyadi, kitai enda labuh. Amen. Selagi kitai merening Jesus menyadi kitai enda tenggelam ditelan ulih penusah kitai. Tang kitai anang merening ngagai penusah kitai. Baka Peter tu, anang merening ngagai umbak, perening ngagai Jesus. Baka nya sida tu tadi. Au mai sida tetemuka kabut besai tu tadi, patut sida iya fokus ngagai Jesus, minta tulung Jesus, au ukai merintah iya, minta tulung iya, lalu fokuska ngagai iya. Ukai ngagai gelumbang. Anang takut ke gelumbang. Au, nya alai kitai meda tai menyadi. Perening kitai ngagai Jesus. Keempat menyadi aku ka kitai nemu, Iya, kitai mesti ka nemu Iya meh bekuasa menyadi. Iya ti ngaga langit enggau dunya. Iya ti ngaga semua jelu, semua utai bisi dalam dunya tu, angin, ribut, kabut, gelumbang, semua Iya magang ngaga menyadi. Nya alai ditu kitai meda, maya Iya ngasuh biau balai kudi nya jenuh, ngetu. Kudi nya ngetu menyadi. Shalom ke nganu ai gelumbang nya. Ai nya lah terus ngetu. Au. Likun kai ku iya. Nya lah menyadi. Nadai terlebih ari enti kitai bisi pengelikun Jesus dalam ati kitai menyadi. Kitai deka selamat. Diatu kitai mayuh mai penusah kitai kitai nemu au penusah keluarga kitai buleh jadi kitai nama kitai bisi suntuk, bisi penusah bukai diatu covid, penyakit bukai. Tang menyadi perening meh ngagai Jesus. Au laban iya ke bekuasa menyadi. Minta tulung iya. Au. Minta tulung kangau ke nama iya enggau pengarap kitai ke pengabis amai. Serah ngagai iya, tulung aku Jesus. Aku diatu kena penusah. Au tulung aku Jesus baka kitai diatu kami diatu melalui covid. Tulung ku Jesus awakka aku enda kena penyakit nya. Oh diatu Jesus aku bisi penusah dalam keluarga aku. Angai madah padah ngagai Jesus nama penusah kitai. Aku bisi penyakit bukai Jesus padah ngagai Jesus. Nama agi penusah kitai menyadi padah ngagai iya minta tulung iya. Ingat ke Jesus ti bekuasa. Kitai patut merening ngagai iya ukai ngagai penusah kitai. Nya alai iya nanya tadi, Engka ni pengarap kita? Au, engka ni pengarap kita? Ingat kita ku meda kita tadi? Iya sengaja iya tinduk di belakang perau enda menyadi. Iya ka meda engka ni pengarap sida nembiak iya tu. Au, nya alai iya nanya, Engka ni pengarap kita? Au, udah iya nenang ke ai, udah iya nenang ke ribut biau balai nya udah ngetu. Dia lalu malik ngagai bala anak murid iya, Ni pengarap kita? Kingatka menyadi, kitai patut bisi pengarap laban ari pengarap nya lah kitai menyadi kitai ulih nyadi orang Kristian ti bisi pengadang ba Yesus Kristus. Pengarap tu menyadi enti kitai ngangauka kitai nemu iya ningaka kitai. Au kitai mesti bisi pengarap. Au anang kitai nadai pengarap mina nyebut aja menyadi nadai guna menyadi au. Kitai mesti bisi pengarap. Kitai nemu Jesus deka mantu kitai. Au. Nya alai kitai diatu menyadi sebagai orang Kristian kitai patut ngelala sapa iya. Au anak kitai madah sapa sapa Tuhan oh Jesus ngelala anu iya. Entah ngiang ke nya menyadi au. Kitai patut ngelala sapa iya. Iya meh Allah Taala ti ngaga dunya. Semua utai dalam dunya tu menyadi semua digaga iya. Iya sayau ke kitai menyadi. Iya nemu penusah kitai. Laban iya iya nemu kitai enda ulih nama nya kitai menyelesaika masalah kitai menyadi telih agi dosa kitai. Nya alai iya menyadi parai beregang laban kitai. Awakka kitai tu menyadi diselamatka. Nya reti iya. Kitai patut nemu sapa iya. Iya meh Jesus ke penyayau. Au, iya chukup jaga kitai. Chukup sinu ke kitai. Biau balai, ari biau balai kitai iya deka nyelamatka kitai baka sida anak murid tu tadi. Iya nyelamatka sida ari biau balai, ari gelumbang ti kuat. Pengidup kitai bela menyadi endang penuh ari gelumbang, penuh ari penusah. Nya alai Jesus deka nulung kitai. Nya alai kena aku ngabiska pengajar utai da belajar kitai diatu menyadi terubah iya, aku recap mimit awak kitai ingat. Kitai mesti nemu sapa Jesus. Ukai mina kereja ajih ti digaga iya aja. Kitai ngelala sapa ngaga kereja ajih nya. Iya keterubah iya. Iya kedua, kitai patut nemu Jesus meh orang ke chukup sayauka kitai. Iya enda ngelengkaka kitai maya kitai tusah menyadi. Iya selalu bisi dampih kitai deka nulung kitai. Au. Nya alai kitai patut nemu. Ya, kitai patut nemu keni ku chara kitai ngangauka iya. Ukai kitai merintah iya. Tang kitai ngangauka iya, Jesus minta tulung. Tuhan aku diatu dalam masalah. Tulung ku Tuhan. Okay. Yang ketiga, anang merening ngagai penusah kitai. Tang perening ngagai Jesus Kristus. Serahka penusah kitai ngagai iya. Au. Yang keempat, kitai patut nemu Sapa ke bekuasa? Iya meh Allah Taala ke bekuasa. Iya meh Allah Taala ti ngeraika orang sakit. Iya meh Allah Taala ti muka mata orang ke buta. Iya meh Allah Taala ti ngasuh orang singkung ke bejalai. Iya meh Allah Taala ke meri orang makai 4000 lebih mina ngena dua iku ikan enggau lima ketul bread. Iya meh Allah kitai, Allah Taala kitai bekuasa. Au ti ngaga mukjizat semua nya, ngaga kereja ajih semua nya tadi Allah Taala ti ngaga nya, Jesus. Lalu ke penudi menyadi kelala meh iya. Au nibuh kitai nanya sapa iya, kitai diatu menyadi patut ngelala sapa Jesus. Awakka pengarap kitai kering agi menyadi. Haleluya. Nya alai menyadi aku mai kitai besampi dulu au. Apai kami ke di serega, aku meri besai terima kasih Tuhan lemai tu. Kami belajar Tuhan, kami patut nemu sapa Nuan. Semua mukjizat kereja ajih Tuhan ti digaga Nuan Tuhan. Orang ke buta meda, orang ke kait bejalai, sakit Tuhan dilepaske, digeraike. Mayuh-mayuh mukjizat digaga Nuan Tuhan. Tang Tuhan, anang ngasuh kami meda mukjizat nya. Laban mukjizat nya bisi orang ti ngaga iya. Iya nya nuan empu Allah Taala ti ngaga semua mukjizat nya ti nyadi Tuhan ba kami. Meri mulia, meri besai terima kasih ngagai nuan Allah Taala. Maya kami tusah Allah Taala asuh kami merening ngagai nuan. Anang ngasuh kami Allah Taala merening ngagai penusah kami laban enti kami merening ngagai penusah kami Tuhan kami enda ulih selesaika masalah nya. Asuh kami Allah Taala merening ngagai Nuan. Tuhan, Nuan ke bekuasa, Nuan ke ngaga langit enggau dunya. Apai Nuan meh Allah Taala ti nulung kami, ti mantu kami Allah Taala mai kami tusah. Terima kasih Apai. Berekat Allah Taala ke semua kami ke belajar jaku tu Tuhan. Aba jaku tu Allah Taala tau nyadi idup dalam pengidup kami Tuhan nyadi orang Kristian Tuhan ti amai-amai nitihka Nuan. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.